Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ba'd. Wasin uji bansang lit Allah subhanahu wa ta'ala. Yari na isab kita yung nainumpong maksud umati sin ilmu sin Allah subhanahu wa ta'ala. Artinya sumuk kita ding mga tiup-tiup makawata ini sasalamatahan katu sin Allah subhanahu wa ta'ala umati sin sulat piara niya katu amunain Al-Quran ganta kakaus-kausan sin kita labering hatofik sin Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi ini hari na kita bayaun suratul Humazah. Surat Al-Humazah. Biasin pagkabayak santa tagnanta ini pangadyanta basta unta siya pag-uusap pata kaon diyan ni mana niya pamu pag-uusap to kita pa amuin ini maana sin tafsir sin ini surah ini dari si pekawanta tafsirhi Dr. A'id Al-Qarni hafizahullah. Masudin ayat A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humazatil lumazah alladzi jama'a malan wa 'addadah يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. Yaitu ini surat Al-Humazah. Surah ini kapag ingatan si kita siya ni maugsiyaha waktu pa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Makkah. Ini surah Makkiyah. Surah Makkiyah Siyam intauzin ayat ni. Lalu Allah subhanahu wa ta'ala launa wailul likulli humazatil lumazah. Artinya kabinsanaan atau kajuljanaan hatao amuin mangungujuk-ngujuk manglilimut ya din ang mana nin manasin hamsi mansin lamsi ni artinya sa magkomog bagay kaubiyan unto lumabay kita niyo bihan magkinatin ang katawang katawatin niya udyo niyo taw ito tawalimuton niyo mayatin mamun literal meaning na alladhi jama'a malahu wa 'addada in hinang sintaw mga maglilimot ben mga udyo abol sila mga tao wayroon hinang nila bukon di magtipucin sin magtipucin alta patawran sin din maksud niya pagkos lo na yahsabu anna malahu akhlada in pangan nalinin alta na yaon amayaw ni ka hinang kanya rin di lang ta kakakal kanya di hadun niya yung tinang panganalin niya mas lang sa mga nakala layumbadan na fil hutama kung tabihat lang sa Allah subhanahu wa ta'ala naltud in taubihad to atin niya wayroon pag-ibadat naglipa ka na siya pag ini usaha wayroon na hinang niya bang di magpataw na sin umiyad tulong ni Menang sabin hikatilakbo pa niya pa apinar ka dyan ng pagtawa kung siya al-hutama manasin hutama ini atin niya mamumusat atau mang lalarak mang ini jagjag biya wama adraka mal hutama nulong ni panghati mo ya Muhammad si pagbasa ng kaayu al-hutama narullahil muqadah siya nalang nin kaayu amuin ini tias yuliab dia puan sin Allah subhanahu wa ta'ala allati tattali'u 'ala al-af'idah
Yung kusog sing kayo ini, banglang tara hindi magkasunog yung tao pila degree yun, ini kayo ni sampel pa hard, abutan siya. In kusog sing kayo. Kaya takam sa Allah subhanahu wa ta'ala mga sila, nang iyo. Una, innaha alayhim muqsada. Dapon in kayo ini, na pinagkadyan namin ini, bang intaw ikasud man to palawm niya, din na makaig. Bang ko na kita din di prison, unutin ko nila, amulaw na, yung prison na mo dito, kasura na ini. Maximum security, ini mas labi din. In maximum security, ito, kapako yan, chance kapako siya tao, ini di, fi amadi mo madisab, nakamutang siya, hag mataas bihan, di ka kuha na, mag-itaw lumaksuring, imagine mo siya yung utang rin, di ako sindun niya, happy ang mga, long ta, 5 kilometers taas yun, o mga ako'y lumaksur pa mapa, may kapako yan, biya tinantang sinamon, biya tinamon sa pantun sinamon, ini, narka hutama, miyad to kulang lawi in literal meaning, biya un tahamon dihil maana, tiyapsiran ni Sheikh A'id al-Qarni, Dr. A'id al-Qarni, rahimahullah, kitab niya, Tafsir al-Muyassar, kitab, unta, mayroon na nagsamput dito mga nagpalawag to biyan, sa kaya na si Jinamun, puti, sing katapsir-tapsir lang biyan, sin, ini, doktorit. Lang niya, wailul likulli humazatil lumazah, di lang niya maana, way na kita nagkasin, inarab niya, tuwin na kita patausog, lang nakajuljanaan, at inakabinsanaan, at tiap-tiap manglilimut ha mga Muslim, iwan ha mga namamarat sa'yo. Sarta, in mga tao ini, amun pugdanan sing kajuljanan, kabinsanaan, inuwail, actually, lang si kaya inuwail ini, aun dilimin si kaya lang namun, ini, lang tahautan sin dua mo dito, kung ito, kuhan siya pagsisipan ninig sa sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa along din naman literal in ko niya doon na meaning niya tinakajudyan kabinsan na adab biyat ininag si mga tao inukulat manglilimot ang mga Muslim na mga naman sa pat malengkan lungkarun nila yung kaaywan kitaon nila yung kaaywan sin mga Muslim si mga mu'min sarta di nila sabuton in karewan sin tao sandalo na ng marayo di ato sabuton takunan nila to indila si mga tao nilang nabiya sa pantun tutup-tup sing kamarwan. Ngunit kamarwan na hawa sa anggalis lang namun honor. Kamarwan honor. Atin niya, iigon nila yung honor sin tao. Yeah. Miyatin manasin, wailul likulli humazatin lumasa. Una alladhi jama'a malaw wa'addadah. Amuin, inhinang si mga tao, nagtitipon sa jasin pangalta, hakadarahaan. Hakalakakan atin niya nakalanduin amun sub nila baya nila yan magkaon sin alta magpataon sin alta even nag sasaypwa nag-iitong kanya natin nag-iitong sin alta magpataon sin alta sabab sin sub nila kasub at niya kasub sin alta muna baya nila sin alta na di nga sabi ito imikot na siya amun tawad to sampay kapagangan na in kapatutan to kaya na sino mag-deal sa tat, mag-deal ang mga longta sarak ka, o mga yung kanila longta yan, sarak ka, o mga magkalaki, hindi niya rilan. Ngayon din, mabut panahinang na siya, ipun sin alta. Bukunhat longta, amun, di na siya, mang-deal sa pilihan na siya, ipun sin alta. At niya ununin namun longta, kafayaan niya ito, bali amun, bali na nang siya ipun sin alta, at amun, longta mag-usa na siya kana si magpataw sin alta magtataw kaniya siya magtataw sin alta to kaya lipa ka kaniya ding hapagtatan sampay di na siya makapagtatan ng subhanahu wa ta'ala kung sabamin inasal-asalin siya magsasambayang di na siya makapagsambayang sabi siya naman pag-usahan nalaw na yahsabu anna malahu akhlada yasin mga sila masasin ini Quraysh nakaunad to ni pangat nila in alta yun ang muna imi ng sabab ini akuhan sila tinin pangandal niya in alta amo yung tipon niya yun kaakuhan siya ni may nang pangat niya ito mga in alta yun may nang niya launta ini guarantee basa
niya siya kumakal na rin diya sa dunya, iban mapalihala siya ding mga sakit. Di na siya mga tao mano siya amoy kyug dan sin masakit matawin narta sa di makawat sabi sin long ta inalong subhanahu wa ta'ala magparang sakit bang nadilan ini idin kaupatan ng sakit at kaupatan bang di no iban pangati niya makapakoy siya ding hakamatay pakoy ko rin hakamatay o yung makapakoy rin hakamatay at awalong ta makabuloy siya ding hapagbaak iban sin Allah subhanahu wa ta'ala pero tiap-tiap ang katao umalok da siya susungon Allah subhanahu wa ta'ala asuhon siya amuyati man yahsabu anna malahu akhlada tinabukunat lang ta amuin kumakal siya rin daw siya pangatin niya lang ta ini makapakoy siya rin nga sakit makapakoy siya rin nga kamatay nagkala layong badan na filsuka walang Allah subhanahu wa ta'ala bukunda mayroon da bukun in pakaradyaan biyasin pangandal niya na sung namuda siya alam siya Allah subhanahu wa ta'ala itilakbo palawm kayo al-hutama dinati siya itilakbo basa sinta usog uton ko ang paitilo pakalayuan kaya siya naman nakaunad to mag-usal sila amon pagtako nila minjanik ini pag-usal siya nakaunad diba ngayon buno hinangon nila mong fireball yun sa pag-usal ni paglulubon nila sing mga kuambian kutas paglulubon nila si mga fortress sin mga ato sabi ato kita ta mga movie yun amuya ti pag-usal sa paghihit nila tilakwatin niya in kayo di kau makasok ka niya so in ko so iko'y tinudi nga kalayuan ba harap mo ti palang sila pinarkatsan so in pag-jail do na ini bukom biya sin pag-jail din di amon tuton ko yung guyro din tilakbo ko madto pa at pinarkatsan wali ako dito inamon tao hindi nagsimbin sagpiun lang na yung ang gawta niya pwede sa patong sagpiun baliun siya niya sapi ko iwan pagbangunin mga bukog niya wali ako dito sarta pusatun ipalwakan simbaran niya tumbas hakalakakan niya iwan sub niya pagtipunan sinalta muyad to yung tumbas sa mga tao bita biya sin Allah subhanahu wa ta'ala hasurat al-humaza tumbas sa mga tao amuin o hinahinang dahil magpataw sinalta wama adraka mal hutama sin Allah subhanahu wa ta'ala iwan uno ka lang ng panghati mo yan niya Muhammad si pagbasa kong kayo pinagkadyan ng amunin hupamay nagunatot in kayo yan makadamag in bilang niya iban makadahit makadamag in amun biya in damag iban sindahit in amun lang ta in extreme fear kaya tiyan mo nakalandoy namun buka biya muyad to inamun in kuan biya amun kadena sa jasin sinhutam butang hali ug sintoya pag wali ako dito muyatuin usalon sin Allah subhanahu wa ta'ala na lang na hayan insuway kabukaan paghalian iban pagtakamahan sarta kahanggawan sintiap hangkataw amun yari pakita buhaw sa dunya sa bituan lo kana bukunin pag-jail kasi pag-jail din di adunya long tain sangingi na jail din di muna kita tayo long tain Guantanamo yun tayon yun wayroon yun pangabot-ngabot dito ha jail sin Allah subhanahu wa ta'ala sa yung pilar ang pangintaw mapatay along jail wayroon na puwas na pagkarituan lo kana wayroon na kamatay ang pinmangitin dito rituan lo kana ini barantay ni in paiste no pagtawon ang pagtagi ng nerve detector ini amon ini makamon makaranam do sin sakit ini bangin to masunog pila degree adto malawa na din na kan naman ni sakit bukod ka law sin Allah subhanahu wa ta'ala halom sin Quran kullama nadidat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul adab ini dito Allah subhanahu wa ta'ala hatat kala hatiap-tiap man matunaw na mapusat na mabot na mapamon 3rd degree ato namun inisunog
pindahan na mulong sa Allah subhanahu wa ta'ala impais nila hasupaya simpay sa mun bago hasupaya lang na kana naman nila insiksa sin Allah subhanahu wa ta'ala wala ya'udhu billah. Ang gusto yung nakamatay sin tao. So imagine namang yung tao takaakal di niya pala pa yun in longta ini hinang karayawan atawa bang siya nakahinang kangian bang di magtuy-tuy siya magtukat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi dito hato magkitabutan na si kamatay wayroon na balikan niya. So hindi mga tayo mga utsuway lang tapag takamahan in parakalabi narullahil muqadah. Pagkanda lang subhanahu wa ta'ala nagbayta wa ma adraka mal khutama kung kalong ng pangatip yung khutama pagkwero makaingat yung mga manusa. Allah subhanahu wa ta'ala nagsambong sin pangasubuya tulungan narullahil muqadah siya nalong nabunartod in siya yan natin yung kayo yan kayo sin Allah subhanahu wa ta'ala amuin diarapukan niya siya diarapukan magdapok pwede mo kung magdapok kayo butangan mo dungol bukod ka diarapukan sin Allah subhanahu wa ta'ala sin ipagdapok ko na mo kung may pagdapok di ka to iban piya susuliab niya ha mga banta niya siya mga banta sin Allah subhanahu wa ta'ala amuin mga tao simusulang hakapayaan niya di makad di muna di magparat siya kanya iwan tiyatakaman niya hamanga tiyatakaman niya hatag kapatut kanya so tagapatut kanya mga tao kriminal ang mga tao din to sa amuin wayro nagtawat Allah subhanahu wa ta'ala ang mga tao amuin ini longta di mamarat siya kanya na insiya di hikasipat in paniksa iwan pamauli ito adlo ka na mamauli na Allah subhanahu wa ta'ala mga tao jalawaka nuna allati tattali'u ala al-af'idah long nuna ding hasab sin pangsan sin pasok sab sin nakalanduin pasok sin kayo pangso niya kayo ni iman kusog sin suliab niya mabot sampay pa janto mabot sampay pa hard sin tao kasi nakita to bangin kayo magkakuan mag-inamon sunog diya dun ya salamat rasulullah ini mabot pa 30 degree lang tarin na makana namin tao sa inyo to sampay pa hard ang babang cube dan in hard sin tao hindi kung biya din wayroon pang kanakanan din mo lang na cube dan biyan sin bangunin para sa sin amon paliaw dito amuyat to yung kusog sin baka kasing kayo amuin ipaniksa sin Allah subhanahu wa ta'ala haddo kanakan iban lang na latuson niya in palbaki ang sinbaran palaw sinbaratin niya in kayo bukunat lang tarayin di sabay sumud siminong palaw simbuko wayroon kapinun waliyaw zubillah na in katampalan ni sin halaw baran da bukan niya sibu din tapambal pa kuway masin tamal palaw asal sin kuanon to siya tutungon to sin kayo wala ko din pag singilid to mo na in pindahan na isa bangyad to paluto natin yung nakan naman sin tao pindahan na isa magbalik wala ko din inna alaihim musadah inki ang iparendi law na in kayo yan tiya tambulan niya in tao halaw niya at hindi bang on na makasud mad to wala ko billah ngayon ta Allah subhanahu wa ta'ala in makalayo kita rin ngayon serta makalayo kita ng kakainang sin mga tao mo sipat sin Allah subhanahu wa ta'ala sin ayat ini in makasudmad to di na siya makakawa aliyaw at ini mangito din kakainang sin mga tao samaon ding mga mu'min karatungan pardon ding Allah subhanahu wa ta'ala ding Rasul sallallahu alaihi wasallam diha ampin mga ini wallahu alam bang aun pa longta ini kampunan kanila di sila makakuha din kaniya sa lama-lama adapon kumakal na sila halom niya di magbugto yung siksa iban di magku waliyaw imagine nung tasadya in namun long tabang takitaw ni namun kabinsaran din liyo sindun niya misan biya din kamisking sintaw misan biya din kalamma misan biya din namun sakit sintaw aun daman yun aun daman long ta hugna sa dito hadto di siya magbugto continue in siksa sarta di siya magbaba inamun pasok di siya magbaba
Waliya'udhu billah. Fi amadin mumaddada, ampain kayo inilo na nakabutang siya ahag, kusti mataas biya, nakalando intaas. Magdaob daya na intaw halawm niya, ampain hagi ni, sa akon matunaw sinsuliam. Tingko na mo pinhagit, ito piyagbubutangan sinamon kayo yan, ito, sa akon matunaw sinpaso sin kayo, waliya'udhu billah. Sa kahaba, sila sumukat mikipaku, inpaso, yang panadungan sinalaw subhanahu wa ta'ala siksa. So mo yan to ini baita ka to sinalaw subhanahu wa ta'ala lang ta ini subay to dungdungan sin tiap-tiap ang katao di niya lang tabihan ini gaan-gaan ng pakaradyan din. Sabi nini juma to siya. Mamaya kita man sindi juma to ini hadlo kanakan. Bisan palong tari magkakad in kamataran sin manusia ini juma to siya. Sa buhos na biangkil sin Allah subhanahu wa ta'ala halam sin Quran serta hamanga tao barakal hamanga tao amuin long tamisan sila di mamarat saya bang nilayo sa limpikilan nila ingatan nila sin invite sin Allah subhanahu wa ta'ala bunda tapi adin ning kita long tabihan asal kita na mamarat saya Allah subhanahu wa ta'ala yadto mga temang ini maniu tiu bihan kawata information ding ha Quran sin Allah subhanahu wa ta'ala in makata pengajian tunay ini muna ini subay halian sin tiap-tiap hangkat tao in manglimut karajan tiu-tiu karajan sibi-sibi bisara saja awnya waktu langog in kaptangan ta sa kawa inyad to mabugat siya yat to Allah subhanahu wa ta'ala. O hindi nga mga hadis lang na rubba kalimatin la tulqa biha balan la ano dyan siya namun ini text hadis yan to fa tulqa biha ila jahannam 70 kharifa. Kama tauran long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam muna sinadya ito kaptangan sibi di ko misan magparuli diyan di ko magkiyo sin kaptangan nito sa kuwing kaptangan nito amunin may nang sangabi katilo pata sintao pa apinartadyan na may majil siya rito kapituan tahun 70 kharifatin niya kapituan musim. Para sa kapituan musim ito kapituan tahun. Waliya'udhu billah. Kunin ba ito sa Allah subhanahu wa ta'ala musim Quran tungkol pa amun riba? Ini konsepto suratul Hujurat يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعد الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه لو سن الله سبحانه وتعالى kamu mengamarat saya layu kamu dingha kama tauran sin pag duarwa ijtanibu kathiran min adh-dhann ini ayaw kau sumuk pamun pagduarwa bangaon pagduarwahan mo sa kira-kira sa kurang-kurang lang ta ini pariksaon mo siya bukun makad kau siya naman pagduarwa tulong mahikon yung biyad bunalong biyad pariksaon tanamon sabi lang sa Allah subhanahu inna ba'da dhanni inding ha mga pagduarwa inya tudusa siya sabi silang tamatuho mo itayo mo bulong ni ko nito biyad bin kukun ko siyo
Wala tajassasu. Iba lang sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw kang magtungup-yungup eh. Kung mag-spy-spy. Alam mo, magjaga-jagat ko eh. Kung magjaga-jagat tao. Hindi piyang langan sin. Kami sila. Pag-uusap Allah subhanahu wa ta'ala. Yagtaba'du kuba'da. Bang aon, biasing kita yan. Magbakay-bakay. Bakay-bakay rakit. So, onday doon. Iban tawir, onday doon. Pag-suy-suy. Dalong na ikuha ito. Ben, iban ito. Inya tubiya mo sa patun kiya unin unod din siya buy-buya. Kanila Allah subhanahu ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maytan fakraytum. Uno na masubok ka kamulaw na mabaya. Kumaun sintay mang hudniw. Bang siya miyatay na. Insya Allah subhanahu wa ta'ala fakraytum inya tu kalisuan niyo. Ang paguna. Si mabaya ko mo sito unod tao. Dual bang siya bukun mano siya. So yato namun ini longta Baitas na Allah subhanahu wa ta'ala ha halom sin Quran. Ita matawad palong tawin amuin ini dusa tungbas patao amuin maglilim. Meto na muna in suway kita lumayo ding hinang paglimot. Ayaw kita malong tinya itong kabtangan sadya. Ini manjari kaigsin ibadat ta kahilangan kamayin mo sa ibadat kung matawad ni sunnat tabihan sa kali ito mga onhin ng tamon dusayad to ka uturan biyan makatin mga sunnat sampay sambat sing kaman na lumaton na matupapardo kawa ni naman sa bayan may nino kita pagkapot matupadlo kana maglag na kita amo na ito pagkaroon si Rasul sallallahu alaihi wasallam al-muflis bankrupt. At adru naman il-muflis, on sa tubay sa Rasul. Kaya nga tanyo kalong pagbasa ng muflis. Tapos si mga sahabat, al-muflis, sufi naman la dirhaman lang, wala dinar. Pagbasa lang na, bankrupt di ka, mga tinawirong to darta, nalusong, lang ng paisi lang na, amun, wayron na, tawin na sin, nakasambil naman untong, nakasambil kapital, bukod ka. Tapos si Rasul sallallahu alaihi wasallam, in pagbasa ng muflis din di, buko naman muflis, kapag usahasin kita di hawas doon. Sin muflis pagbasa doon na ini, amun hambok tao, dumatong padlaw ka na, mabuhi na siya, mabuhi siya magpalas ng subhanahu wa ta'ala, nagdara siya sa sambahayang niya, nagdara siya sin, puwasan niya, nagdara siya sa rak, kasi mga jakat, patong ibada. Sa kawa, di siya makapasin siya, magtuy bang siya doon kalambian, magtuy at yung piyakaran sila 5. Doon na ka makabaka, doon na ka makapamungmung, doon na ka makapamuno, doon. Mataw din ang amulong ta. Ini, nahinang niya kaya. Sampay, pag kinalang subhanahu wa ta'ala long ta'adil, yung katayan sing kiutangan niya, tuminang tatutang. Ang kansuay kita mapatungdunayin. Bang aon tao, napamungmung ta, bang kita rin makakausmatukan niya, imiyan lang noon, tayo mangut ko, mapatuda ko. Niya tulong ta, narasi na mundukal ko. Bang ko rin makakausbiyad to, na, bisan da kung pangayuan mo siya, dua kaway rin siya rin doon. Isuod mo pala subhanahu wa ta'ala, ya Allah, ampunin tayo mangut ko, ampunin tayo mangut ko. Umayat din ng sintawa mo, usalun yung pikilan niya mo, nung ta, supaya, padlaw ka na, amuin, di makawain ka niya. Tawaon mga nabakatawiya, natawaon kiyaw tangan tawa ito. Yeah. Tawaon kaya kawaan taal tawirong to kaya bayaran. Para talabi ni, subay, kapag tawa matanta, hari pa kita, natungad sing kamatay. So yung kuha na, pagkamadpadlaw ka na, maubusman nito yun naman, ibarat niya ito, bayaran mo yun. Ito lang, nalimot ko katumanin ini ibadat minya to nabaka ko inyo to pawos ba natin lang na wayron na ikakuan wayron na ikabayan kadtuan lang niya in kangian sin tao yan pagkaumpotang niya madtupataw yun namun nakautang kanya wala ako billah sampay mahipo na siya sin hinang mangi sin tao ampayad to hitilak mo na sa papinal ka dyan wala ako so miyad to layuan to mga tayo mga in mabilang kanyo ding mga
taubihad to babain kita yari pa si dunya kapusog ping ini ginawawaran ta aun pa chance ta mangayo tawat wala subhanahu wa ta'ala aun pa chance ta makapangayo ampun hatay manghudta pero aun pa chance ta mapina tayong kahalan ta aun pa chance ta mapina tayong kahalan ta pila nasadya ini manusia amuin makusog sila mag-ibadat sa kawa long tamo laway ring pangadatan marew ito di nila magkara ya ano subay ta long tamo yan kukuhan mo sa upama kita amuin long tamo malohi kita tukalan biyan in bayda ka to sin Rasul sallallahu alaihi wasallam lang kisupat lang nalatak dap tinay pa kontrol ka tinamundo kal tanto so ba makita amundong ta di kita makurusin dila ta na suway ta anarun in kwanta in ginawaran ta amon kontrolon ta siya supaya di kita makapanglimot ba ini tay mangutawian at kita rin makalamud ha siyabot sin Allah subhanahu wa ta'ala amuin nung ta makalayo kita dinghay murah-murahan liapas kita ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga tao sabutin biyaon ini basaw na to in sura ini kung tabihan mo biya din yung basa kanya tagnan taray kanton Prince bismillah